Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang. Em drơi jăn suaih pral, tơlơi mơ̆n dŏ đĭ mơ̆ng čar la Thái Lan. Kơ tơlơi Yuan pơmơneč lu mơta, lu pơmơneč lu drơi lan. Anai ñu laĭ kơ mơi, ayŏng adơi kơ mơi pă čô, laih anŭn Siu Thuan, laih anŭn Krông Hing ƀôn kâo, laih anŭn Rơmah Thuin, laih anŭn Sar Non, ñu čih tơ anŭn. Mơi thâo ayŏng adơi ƀôn sang, ñu mă nik ayŏng adơi ta kơ čang kơ ta pơmsao, pơmhil, pơmơneč tơdang ta. Ta ƀuh yơh drơi cộng sản, cộng sản ƀlŏr djŏp mơnơ̆ng ta mơi lĕ ƀu dưi thâo neč kơ ayŏng adơi ƀôn sang mơi ôh. Ñu čih ñu pơmơneč ñu đôč, mơi thâo lơ abih yơh abih bang bruă, mơi dŏ ƀơi sang krưm nă, tơdah dŏ ƀôn lan, ƀơi plơi pla. Tơlơi Yuan pơmơneč čang kơ mơi hil tơdang mơi, ngă tơdang mơi. Mơi ƀu hmư̆ ñu ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hê, ƀing pơm kă mơkŏn, ñu čang đing đing, ñu čang hmư̆ hmư̆, mơi ƀu hmư̆ ôh. Mơi thâo ƀôn sang mơi, ƀôn sang mơi thâo gum djru mơi, tơdah mơi tơlơi tơnap. Ƀôn sang mơi thâo dlăng mơi. Tơmô cộng sản, tơmô dlăng mơi, djru mơi ôh. Tơlơi anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ngă lu mơta kơ mơi. Anai ñu ja ƀô̆ lĕ, ñu laĭ lĕ, anăn lĕ Rơmah Kuač. Mă anăk anŏ, rup anăk anŏ, yŏng mă oanh kơ mơ̆, ñu mă. Mơi thâo lơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih anai kơ lĕ, kơ tơdet mrâo anai mơ̆ kơ. Kơ ƀu thâo hyu lĕ mơ̆ ƀai ƀô̆ anai ƀô̆ tih yơh. Ñu hyu mă pơmơneč ayŏng adơi ta anai yơh, mă anŏ ƀôn sang ta yơh. Kơ tơƀuh lan ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă, ta mă ƀu thâo hmâo anai, ngă ƀu thâo hmâo anai. Anai yơh kơ ngă ƀai dră, anai kơ čang ta pơhil tơdang ta, neč tơdang ta. Pơmkĕ tơdang ta, pơčăm pơmpiêng tơdang ta. Đăm hmư̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu laĭ hăng tŭ, tŭ ta anai ta ñen, pơñen kơ, anai ƀuh ƀô̆ mơta kơ. Tơlơi anŭn, ƀô̆ anai ñu mă, laih anŭn ñu mă anai ngă, Facebook. Laih anŭn đơ anŏ mơi đăng anŭn mă anŏ, mơi anŏ, nao ƀơi hrơi, nao ƀơi sĭ anŭn mơ̆. Laih anŭn mă rup ayŏng adơi met wa ta mơ̆. Mơi thâo abih yơh mơneč ñu ngă. Hơdră cộng sản anai arăng laĭ. Cộng sản anai một đảng là một nẻo. Cộng sản ma quỷ thua trên này sang đường khác ngă lu mơta mơi thâo yơh, mơi hmư̆ ôh. Mơi ngă YouTube tơ mơi, mơi ngă kơ ƀôn sang mơi mơdah lĕ. Brơi ƀôn sang mơi thâo răng. Thâo đuaĭ wih kơ Yuan klin anai. Yuan klin ngă mă lŏn hmai djuh mơi. Mơi ƀing mơi mă lŏn Hà Nội, mă lŏn Sài Gòn. Hmâo. Ƀing mơi hyu pơmsao Yuan mơi bruă anai bruă adih. Tơlơi mơi thâo ră čang abih bang ƀôn sang ayŏng adơi ta. Răng, dlăng tơƀuh Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Lŏn ala ta abih. Mơnuih mơnam ta abih. Ayŏng adơi ta nao čar anai čar adih. Ñu mă nao đang ngă bruă Sài Gòn, Đồng Nai, Bình Phước. Abih mơ̆. Ñu ngă. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang mơi thâo ră kơ Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Ơ ƀuh ñu lĕ. Đa ƀing ayŏng adơi ta wai prăk anai adih anai ngă. Ñu brơi wai. Ñu brơi wai lĕ ñu mă ngă anŭn kah. Ñu čang mă lŏn, mă pơ̆k, mă sang. Ñu mă ayŏng adơi, mă ƀôn sang ta. Ơ ƀuh yơh tơlơi hơdră Yuan ngă. Ñu abih lan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă nao pơ adih, nao pơ adih. Ñu ƀlŏr, ñu plư, plư ƀing arăng ƀing gơi kơhnâo kơhnăk ƀơi anăp adih. Ƀuh abih yơh hơdră Yuan ngă. Tơlơi anai yơh kơ pơmơneč ayŏng adơi mơi, mơi anai dơ̆ng. Mơi thâo abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀuh yơh nik ñu mơi thâo yơh. Công an ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh tăm brơi tăm adih anŭn. Mơi dŏ ƀơi Thái anai mơi nao ƀleh ƀơi sĭ adih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀing ñu 10, tơm čô đĭ nao adih, truh ƀu mơi adih, brơi mơi puăi tơm. Laih anŭn ơi anŭn, công an anŭn, ñu mĭn kâo ƀu thâo ñu mĭn. Kâo lĕ ƀiă nao pơ sang adih anŭn anai, dŏ tui tlôn kâo čang kơ păt jrao. Mơi thâo abih yơh hơdră ñu. Anŭn kâo đa ih lăng ñu anai ñu čang ngă. Ñu nao truh tơ kâo, čĕ tơ kâo anai ngă, kâo lăng wĭt ñu. Kŭp tơ kâo đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn hơdră cộng sản, ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing dŏp lŏn ala, ƀing hưp ham. Ƀing anai ñu laĭ kơ ta lĕ, ƀing khủng bố, hlơi anŭn khủng bố ñu. Ƀing ñu anai pơrat, ƀing ñu anai ƀing anai dŏp. Ñu ka tơƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai arăng ĕp tui, dlăng tui ñu, đưm đă ră hlâo. Ñu ƀlŏr arăng tui. Tui ñu. Anai lĕ anai ngă, arăng mă kuai arăng hmâo. Điện thoại anŭn Facebook arăng hmâo abih anai, arăng thâo abih yơh. Lĕ ñu čang nao, ơ ƀuh tăm brơi tăm adih. Nao mơi ayŏng adơi ta ƀơi pơ̆k pơ sang adih anai ñu laĭ. Yơh. Nao kuai điện thoại, ơ ƀuh ñu laĭ kơ ƀôn sang. Nao kuai, kuai nao kơ ƀing Thái Lan kơ lĕ. Kơ ƀing Kuai kơ lĕ. Čô añăm ƀing Thái Lan kơ lĕ. Ơ ƀuh ñu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing công an anŭn, ƀing dŏp, ƀing năm plư, tơl pơ̆k tơl sang ta anŭn. Ƀing ta nao mă lŏn ala ƀơi Hà Nội adih, ƀơi Sài Gòn adih. Tơmô ôh, tơmô tăm krư̆ Yuan ôh. Tơlơi mơi thâo ră, mơi thâo ră čang kơ abih bang ƀôn sang ta thâo Yuan, ta mơnuih pô lŏn ala ta tơnăn sui laih, mơnuih đa hlâo laih. Yuan trŭn mrâo anai. Anai pơrai amĭ, pơrai ama, pơrai ayŏng adơi, pơrai ƀôn sang ta. Met wa khŏm duôn ta ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk. Ñu phă prai pơdjai abih, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kâo hmư̆. Tui kâo hmư̆. Ih luet kơ akŏ anăk Jrai ƀe ta. Yuan plư, Yuan plač. Anai ngă lĕ. Ñu pơm blah tui čô ayŏng adơi kơ ñu. Laih anŭn ñu thua anai ngă, tlă nao kơ cộng sản, cộng sản yơh ngă kơ met wa ta ƀing rơgơi kơhnâo dih. Ih ƀuh ih luet kơ anai ngă lĕ, mă nao. Nao ih luet kơ krư̆ ih ƀă kơphê. Laih anŭn anai ngă lĕ, ba nao ƀơi LC. Lĕ mơ̆ Mi kơ mơ̆, năm tlaih, nao ih luet anai. Jing hơt, jing kơmlơi kơ yơh. Lĕ met wa khua pơtuan tơ ƀing yơh ơi khua phan ñu đuaĭ đa ƀơi anŏ, ƀơi anŏ Campuchia anŭn. Ih ƀuh ñu tui ngă. Mơi kơ anai, anai ăt msĕ mơ̆n. Mơi kơ đuaĭ laih pơ dih anŭn. Đuaĭ mơi kơ ƀuh laih triă ñu ngă anŭn, mơi kơ đuaĭ mơi mơthưr, čang kơ ƀôn sang ta thâo, čang kơ ayŏng adơi ta ƀuh. Đăm jĕ hăng Yuan ôh, đăm khăp Yuan, Yuan plư ta, Yuan plư anŭn, ñu plư hăng prăk, hăng anŏ ƀơ̆ng ñu anŭn. Ñu čang djai ta, ñu čang mă lŏn ala ta, čang ñu dŏ pơ anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang ayŏng adơi met wa khua pơtuan ta. Đăm hmư̆ yơh, ih ƀuh yơh tơlơi jơnum ăt msĕ mơ̆n ñu plư, plư ƀing jơnum ƀing anai dih. Čang mŭt, mŭt ƀing ñu anai ngă, ñu kĭ abih laih. Ñu brơi tơlơi nao djai tơm ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu thâo yơh, ñu soh ñu, lŏ adơi ñu djai yơh. Lŏ adơi ñu arăng ngă kơ ñu yơh. Tơlơi ngă, yua ta, yua ƀôn sang ta, ta ƀôn sang ta mơ̆ tơm ngă kơ ñu mơ̆ng đưm laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu lĕ ta lĕ mơi, yua mơi anai lĕ ƀing Čơrai, anai mơi Čơrai. Lĕ mơi Čơrai Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala ta anai mơ̆ng đưm đă dih. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng ñu dŏ hơbô, hơbăn, hơtuh, ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta. Ih ƀuh yơh, mơi anai mơi ngă kơ ñu, ƀing mơi krư̆ Yuan. Ƀing mơi mơi, ƀing mơi čăm Yuan. Tơma ôh. Yuan anai klĕ sang krư̆ dŏ ƀơi lŏn ala ta. Mă ƀôn sang, mă ayŏng adơi ta. Mă krư̆, mă čăm, mơi rŭ mơdơ̆ng phat dŏng mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơi kơ ƀuh mơi kơ mơthưr rơndah đĭ. Rơkâo kơ abih bang ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk čar kă mơkŏn. Tơgŭ mơdơ̆ng gang djru ƀơi anăk ƀôn sang plơi pla ta. Mŭt ƀing dŏ sang krư̆ mơnă hĭ anai ih ƀuh yơh. Lĕ ñu tơpă hiam lĕ, lĕ ñu ngă djŏ lĕ. Yua ñu pơwĭt ƀing hơdưm ñu krư̆ anŭn, ih ƀuh ñu ƀlŏr, ñu mă ƀing čơkê, ñu mă ƀing dŏp, ƀing anŭn ñu ngă pơƀuh ƀơi arăng dih. Ñu mơtiah ñu lĕ mơi pơwĭt laih ƀing anai. Anai hmâo lĕ. Yua tring dih gah kơ sa rơkui gah ñu pơwĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, mă lŏn ƀôn sang dơ̆ng, mă čoh ƀôn sang dơ̆ng, ƀôn sang lĕ anŭn lĕ chống người thi hành công vụ, hăng ta chống ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mĭn lah. Tơlơi Yuan ngă pơmơneč kơ anăk plơi kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh đaŏ Ơi Adai lĕ, lĕ chống nhà nước, hăng mơ̆ chống nhà nước. Ih ƀuh kơ tơlơi tui mơ̆ hrơi ƀơi lŏn ala arăng lŏn hmai djuh arăng anai. Arăng kơ mjing kơ plơi pla ƀôn sang arăng. Tơlơi đaŏ anŭn tŭ, tơlơi đaŏ anŭn tŭ. Arăng hmâo tơlơi gum gôp, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi gum djru. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi ƀôn sang arăng ngă ƀu djơ̆. Arăng djru ba, arăng dlăng ba, mơtô ba. Anŭn. Ƀing tha lơma anai dih. Arăng brơi pơyơr braih, pơyơr prăk, pơyơr anŏ ƀơ̆ng huă. Anŭn kơ ƀôn sang arăng. Anai tơma ôh. Thu ƀôn sang. Phak ƀôn sang. Tơl čơkăn tơl mă ƀôn sang. Dŏ ƀôn sang lĕ ƀuh dua anai. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Anŭn mă hĭ ƀôn sang lĕ krư̆ phak prăk. Ƀôn sang ngă hma mă krư̆ ƀôn sang ngă hma. Ih ƀuh yơh, hlơi ngă anŭn. Yuan, hơdră Yuan anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Y Long, Y Quyết, Y Thanh, Y Lư, Y Tư, Y Hùng. Sa el chai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ kơ ƀing Jrai kơ čang lĕ ôh. Čang teng sô Jrai. Ƀing Yuan, Yuan anai dăp tơm brơi anăk Jrai ƀe ta nao pơngă. Tơdah anŭn ƀing ngă sô Yuan anŭn ƀing anŭn kơ ƀôn sang thâo tơdah. Thun ƀai rai pă. Mơi anai mơi čang ngă, mơi ƀuh laih hơdră ñu ngă kơ ƀôn sang, ngă kơ ayŏng adơi. Mơ̆ Yuan ƀơ̆ng prăk Yuan, Yuan brơi mơi ƀĕ anŭn. Čem mơ̆ anăk ñu lĕ anŭn ƀơ̆ng pŭ tông ten ñu ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi ƀôn sang. Mă prăk anŭn yơh tơl kĕ ƀôn sang. Mă prăk anŭn yơh tơl dlăng ƀôn sang. Tơl kĕ, tơl klĕ kơ krŭm ƀôn sang. Ayŏng adơi nao pơ hmam dih lĕ nao pơ anai dih čang khai báo brơi ƀơi xã, ƀơi anai, ƀơi huyện. Ih ƀuh hlơi lĕ anŭn. Yuan yơh pô tep tơm. Tơlơi anai ñu hrơi pơmơneč ayŏng adơi mơi ƀơi anai ƀơi čar Thái anai, mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kah tăm ƀuh, mơi ƀuh thực tế tăm ta mơi kah. Thực tế ñu lĕ, lĕ mơi dŏ hrŏm bit ƀơi anai, yơh ñu lĕ tơl tơnap mơi. Mơi ƀuh ƀiă yơh hơdră Yuan ƀing. Anai ñu mă hơdră anai yơh. Ñu chia sẻ lĕ čang kơ abih bang ayŏng adơi mơi. Lui khĭn mơdah đĭ, lui khĭn ƀuăt, mơi ƀu huĭ ôh. Mơi mơdah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ yơh yua kơ Yuan ngă. Anai đơ anŭn Yuan ngă kơ mơi đơ anŭn yơh mơi lĕ. Đơ Yuan ngă kơ mă lŏn ala mơi đơ anŭn yơh mơi mơdah đĭ. Mơ̆ đưm đă ră hlâo dih ƀing met wa khŏm tŭn lĕ, yơh kơ ƀu mơdah đĭ. Kơ tơma arăng tơjuă, mơi čăm piêng. Yơh ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi đơ mơi ƀuh Yuan ngă kơ ƀôn sang, krư̆ ƀôn sang mă. Sĭ čar anai, sĭ čar adih, mơi mơtiah đĭ yơh, mơi mơ̆ lui yơh. Ñu mă lŏn ala. Yuan huĭ anŭn, Yuan huĭ, Yuan dŏ lŏn ala ta lĕ. Ñu dŏ, ñu thâo krăl kơ ñu laih, lŏn ala ñu sĭ abih kơ Trung Quốc laih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi anŭn yơh, ñu či dŏ lŏn ala adih čang git gai mă ƀôn sang ta dŏ hlŭn, hlŭn, hlŭn ană ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi čang hmư̆ ñu ôh. Tơlơi anai mơi mơtiah đĭ. Sui laih ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơdông đĭ anŭn, ƀu hmâo mơdông đĭ đơi, luă lu, tơlơi ƀai ruă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi tơm lĕ djơ̆, ayŏng adơi ta bình luận, ƀu djơ̆ anŭn, ƀing ayŏng adơi ta ăt bình luận mơ̆, čang kơ mơi đĭ ai, čang mơi pơthâo lu hloh dơ̆ng. Tơm tơlơi arăng mơi ƀing ih, tơdah anŭn ƀing ih kuai, ƀing ih čŭp, ƀing ih gơih rai. Nik kŏk sat anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ anŭn tŭ, tŭ mơi mơ̆ mơ̆ ôh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang, Ơi Adai dŏ hrŏm abih hiam drơi jan suaih pral.